Kevneşopiya dîroka Kurdî, muzîka Kurdî gelekê girîng e. Ji ber vê yekê dengbêj hunermend Rojîn vê çandê didomîne. Em gelek spas dikin ji bo wê. Misafirên hêja di qadê de cihê xwe bigirin. Rojîn vê gavê amade ye. Sayın misafirlerimiz. Hünermen sanatçımız Rojin Hanım şu anda hazır. Kendisini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Beytüşşebap. Nasılsınız? İyi misiniz? Ka bersiva min bidin. Evet. Her zaman böyle güzel kalın, her zaman şen kalın. Öncelikle belediye başkanımıza ve protokolümüze selamlar, sevgiler gönderiyorum. Burada olmaktan çok mutluyum. Sizlerle buluşmak benim için gurur verici bir şey. Bütün müzisyen arkadaşlarıma bir moral alkışı rica ediyorum. Bu güzel dağın, bu güzel dağların, bu güzel suların, bu yemyeşil doğanın içinde muhteşem bir güzellikte yaşıyorsunuz. Umuyorum bir gün burada çok güzel peynir, yoğurt fabrikaları, çok güzel yollar, çok güzel bir yaşam sizi bekliyor. Kurban olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir akşam yaşayacağız. Em ê hev re govendê bikin, reqsê bikin, strana bêjin. Zimanê me, zimanê dayika me ji bo me gelekî giring e û di çîroka min de ji bo zimanê xwe gelek êş û keder û elem hene. Rojekê hûn ê hemî fêr bibin. De em berdewam bikin li govend û stranên xwe. Em ê bi hev re bêjin. Hûn ê bêjin. Hûn ê bêjin. Bi hev re tilîlî. Dest xweş. Kerem kin. Hatta sağ bim li dünyayı Tu yemin. Destê we sax be, rihê we sax be. Ez qurban. Niha ji albûma min î kevn strana çawa ez ê bêjim, paşê jî em ê Mihemedo bêjin. Belkî êş û keder û elemê me bên bîra me, paşê jî em ê bi sebra mala govendê bikin. Em ê Mihemedo û sebra mala ji we re bêjin. Xwişka min here were ba min em rûnê. Serê xwe rakir kete dûvana ka ji bo çi wî mijûl be. Min got cana ciger xwişka min here were ba min em rûnê. Serê xwe rakir kete dûvana ka ji bo çi wî mijûl be. Bira bira derdêm giran e. Bira bira derdêm giran e. Kurd têne ser me, ev gelek şerm e. Bera serî me, wan kirine xem me. Şefîq, li hev e! Wexta min dît gelek pêşa bû, bi can bi pê rabû. Hesir ji rû çorda hat û xwar, min nerî lê raman bû. Wexta min dît gelek pêşa bû, bi can û dil pê rabû. Hesir ji rû çorda hat û xwar, min nerî lê raman bû. Bira bira derdêm giran e. Bira bira derdêm giran e. Kırk serme, gelek şerme. Bera serime, şu anda nefeme. Gulê gulê li wela kulîlkê ser cîha îro destê me rindan de her tiştê me bû tala. Bo em gulê gulê li wela kulîlkê ser cîha îro destê me rindan de her tiştê me bû tala. Bira bira derdêm giran e. Bira bira derdêm giran e. Têne ser me, ev gelek şerm e. Bera serî me ji wan bine xem me. Gelek spas çawa bû? Xweş bû? Ka bersiva min bidin. Çawa bû? Xweş bû? Germ e? Zaf germ e? Rojekê ez li Entabê bûm. Ê xortek Türkçesinde anlatacağım şimdi. Çünkü diğer dostlarımız da anlasınlar. Genç bir arkadaşımız dedi ki ben seni çok iyi tanıyorum. Ez te nas dikim. Yıllar önce. Dedim ki yani ben kimim? Dedi sen sanatçısın ben seni tanıyorum. Dedim yani hangi şarkılarımı biliyorsun? Dedi ki Kevokin biliyorum, Aydıl biliyorum, işte e, Heja'yı biliyorum. Peki dedim benim adım ne? Dedi abla ya sen Leyla Zana'sın ya. Hiç unutmuyorum. Hiç unutmuyorum. Çok keyifliydi. Ev çi bû tu strana dibêjî ya tu tiştekî din dibêjî? Peki arkadaşlar. Şimdi em piştî te bêjin, piştî te stranekî berî du sala me gotibû û li ser YouTubeê gelek gelek li Hewlêr jî di zimanê hemû kesî de ye. Ez dixwazim em bi hev re bêjin. Bila ez kor bibim, lal bibim piştî te. Dinya bûye zindan bêhna min dermayê Dilêm xencer lêdan qelêşiye xwînayê Dinya bûye zindan bêhna min dermayê Dilêm xencer lêdan qelêşiye xwînayê Dilêm xencer lêdan qelêşiye xwînayê Bila ez kor bibim, lal bibim, dîn bibim. Bila ez kor bibim, lal bibim, dîn bibim. Piştî te. Bila ez kor bibim, lal bibim, dîn bibim. Bila ez kor bibim, lal bibim, dîn bibim. Piştî te. Piştî te. Çavên te destgirêm lerzî Min navê wê negot zimanên terzî Gava çavên te destgirêm lerzî Min navê wê negot zimanên terzî Min navê wê negot zimanên terzî Bila ez kor bibim, lal bibim, dîn bibim. Bila ez kor bibim, lal bibim, dîn bibim. Piştî te. Bila ez kor bibim, lal bibim, dîn bibim. Bila ez kor bibim, lal bibim, dîn bibim. Piştî te. Piştî te. Şöyle Ramazan Dilim bir şavati havanım Dilim bir şavati havanım Bila ez kor bibim, lal bibim, dîn bibim. Bila ez kor bibim, lal bibim, dîn bibim. Piştî te. Bila ez kor bibim. Kimse kör olmasın, lal olmasın. Güzel güzel şarkılarımızı, kılamlarımızı söyleyelim. Şimdi de heycayı heycayı. Heycayı ilk çıktığı zaman dediler ki ya bu nedir bu kadın göbek atıyor kot pantolonla böyle Kürt müziği mi olur? Sonra yıllar geçti. Beni eleştiren herkesin çocukları böyle böyle maşrap yaptı. Haydi hecai yapalım. Vallahi uzun havada bile halay çektiğinizi hatırlıyorum. Şimdi halayınız gelmiş. Çok belli yani. İçiniz kaynıyor. Ev ev hesin ne xweş in. Ez dixwazim hûn nêzîkî min bin. Îcaze bikim ku van dera. Ne okuyalım? Aydil'i okuyalım mı? Hayır mı evet mi? Zarok dibêjin hayır, kuro hûn zanin bê Aydil çi ye? Na. Aydil geleneksel çok özel bir uzun hava Serhat bölgesinin ee, bir aşk hikayesi her zamanki gibi. Aranızda aşık var mı? Bi Xwedê bi Xwedê ê ku destê xwe ranakin hemû aşiq in. Ka rastî bêjin. Aşık olan var mı aranızda? Hayır diyor, elini kaldırıyor. Ben iki elimi, iki ayağımı kaldırıyorum. Ben aşığım. Hayata aşığım. Sevenlerime aşığım. Şarkılarıma aşığım. Müzisyenlerime aşığım. Onlara kocaman bir alkış. Bir gün bir gün Erbil uçağında ilk uçaklar başladığında uçaktayız. Hostes hanım uyardı bir abimizi. Dedi ki beyefendi lütfen dedi telefonla konuşmayın. Uçakta telefonla konuşmak yasak. Yahu dedi ben konuşmuyorum karşıdaki konuşuyor yahu dedi. Arkadaşlar espri yani burada gülünecekti. Peki, peki. Ee, şimdi Aydil, Aydil'i söyleyelim mi? Bi Xwedê, bi Xwedê. Zarok bi zor dibêjin na. Em ê Aydil bixwînin. Ji ber ku ez ez mêvanê malekî bûm, gelekî aîlek hêja bû. Welleh kîjan ji wan bû ji min got divê tu Aydil bêjî. Min got ser serê min. Me wan aciz kir îro di ro. Belê. Ka ronahiya telefonê xwe vekin hemû. Ku em nîşan bidin bê wexta stranê me lê dixin, bê çend ronahî û çend stêrkê me pê dikevin. Lolo lawko Lolo kurko Halî me Gelek spas. Ez hestiyar bûm. Hestirê min hestirê xwe min negirt. Bir tane Ahmet Kaya okuyalım mı? Ne dersiniz? Ez qurbana wî dengê wê germ û zelal û şêrîn. Heyrê bi hev re başım belada. Gün düşüremeyecek kadar başım belada. Köşe başlara tutulmuş üstelik yağmur yağmur. Bilen tutar yanıyor, bilen tutar yanıyor. Fişlenmişim, adım eşgalim bilinmekte. Üstelik göğsümde, yani tam şuramda kirli sakalıyla bir eşkıya gezinmekte. Başım belada, adamın biri vurulmuş sokakta, cebinde adresim bulunmuş. Başım belada, tabancamı unutmuşum helada. Nereden baksan tutarsızım, nereden baksan tutarsızım, nereden baksan ahmakça. Başım belada, üzerime toz sıçramış doğarken, uykularım yarıda kalmış. Başım belada, senelerce kuralsız yaşamışım. Nereye gitsem çaresi yok, nereye gitsem çaresi yok, nereye gitsem çaresi yok yanmışım. Çepe! İhanetin adı yok, ihanetin adı yok. Neylersin ki çember daralmakta. Şimdilik hoşça kal yaban çiçeği. Yasal mermisiyle bir komiser yaklaşmakta. Başın belada, adamın biri vurulmuş sokakta. Cebinde adresim bulunmuş, başım belada. Tabancamı unutmuşum helada. Nereden baksan tutarsın, nereden baksan tutarsın, nereden baksan ahmakça. Başım belada, üzerime kan sıçramış doğarken uykularım yarıda kalmış. Başım belada, senelerce kuransız yaşamışım. Nereye gitsem çaresi yok, nereye gitsem çaresi yok, nereye gitsem çaresi yok yanmışım. Başım belada. Kafama sıkar giderim. Paşeci sosuna merga. Devam mı? Gele gele konserê min qetandine başkan em elimîne em çawa bikin. Peki okuyalım mı? Hadi bak. Kafama sıkar giderim. Hiçbir zaman kafamıza sıkmak zorunda kalmayalım değil mi? Hayat güzel. Güzel şeyler yaşayalım, pozitif düşünelim. Her şeyin bir anlamı var hayatta. Canımsınız. Hadi hep beraber. Ronahiya telefona. Ez dixwazim carê din. Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere. Elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerimde. Gürültü yapmam derinler. Parmaklarım üzerinde su gibi akar giderim. Artık sürersin bir saat. Ne cismim kaldı ne cefa. Şikayet etmem bu defa. Şimdi sıkar giderim. Bozar mı sandın acılar? Ben hayatlar giderim. Kurşun gibi, bazen gibi, dağ gibi patlar giderim. Bozar mı sandın acılar? Yırtar giderim. Sinsice olmaz gidişim Kapıyı çarpar giderim. Sana yazdığım şarkıyı Sazımdan söker giderim. Ben ağlayamam bilirsin Söker giderim. Köpeklerimden kuşumdan Yavrumdan cayar giderim. Senden aldığım ne varsa Koyar giderim. Ezdirmem sana kendimi Gökte yakar giderim. Mevzu etmem üzülme Kapımı tutar giderim. Ezdirmem sana kendimi Gökte yakar giderim. Mevzu etmem üzülme Kafama sıkar giderim. Bana bir şeyler anlat Canım çok sıkılıyor. Bana bir şeyler anlat anlat İçim içimden geçiyor. Yanımdasın susuyorsun Susuyor konuşmuyorsun. Bakıyor görmüyorsun Dokunsan dokunacağım. İçimde intihar korkusu var. Bir gün sen arayacağım, bir gün sen kendimi bulacağım. Depremler oluyor beynimde, dışarıda siren sesi var. Her yanımda susmuş, insanlar susmuş. Çok teşekkür ederim. Timurlu İsmail'i kocaman alkışlıyoruz. Çıkar şiirine. Ka a a a a a. Hadi. Mirojekî mirojekî dît hêjayê digot û xwe davêt û hildikişa min got ha bi Xwedê ev birayê min e. Tîvorlê Rojîn. De heydê a a a yek sê. Birazdan Turan İsmail geliyor. Çok tatlı değil mi? Ona kocaman bir alkış. Başkanım biraz halay okuyacağım ama siz buyurun isterseniz. Ben hediyelerimi merak ediyorum Mıtır Bey. Öyle mi? Aile vesi. Kurun hemis olsun ez kurbana ve Çıkar. Ne bileyim. Aile vesi. Vara vara vara. Hadi. Hadi Emre! Zamanım bende! Bobek! Hemû nexweşiya derbas dikin. Ne serêş dimîne, ne zikêş dimîne, ne derdê dil dimîne. Bes li pişta xwe miqate bin. Başkanımıza bir alkış rica ediyorum. Aile vese, le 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 vesilaye, vay vay aile vese, le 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 vesilaye, vay vay temur sore, le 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 henedaye, vay vay temur sore, le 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 henedaye, vay vay teşirese, le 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 çuseraye, vay vay. Mêrga. Sosina Mêrga. Dahişina Gazê. Hey dolabi dolabi nayine dolabi Hey dolabi dolabi uşik şika dolabi Hey dolabi dolabi nayine dolabi Hey dolabi dolabi uşik şika dolabi. Dolabı darami, hey dolabı dolabı, dolabı darami, hey dolabı dolabı, tedresim hey yami, hey dolabı dolabı, tedresim hey yami, hey dolabı dolabı. Yeah! Yeah! Çık! Çık! Ha! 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 Xweş bû? Zaf germ e. Ez qurbana we bim. Hûn gelekî şêrîn in. Çepkê mezin ji bo we pêşî. Ji xwe rin çepk axin. Şeveke xweş we derbas kir. Çepkê mezin ji hevalên ku me anîne vê derê, me anîne miqabil we ku em stranên xwe ji we re bêjin. Çepkê mezin jî ji hevalê min î muzîkjen re ji Wanê hatin û çepkê mezin ji wan re Elî Heyder şêfê min e û Rêbaz û Şemo jî ji bîra nekin kanî çepkê hûn xesîs in law. Çok teşekkür ediyorum her şey için çok teşekkür ediyorum. Sizlere kucak dolusu sevgi, her şey güzel olsun, ülkemiz güzel olsun. Ez qurbana we bim! Şev baş! Çok teşekkür ediyoruz Rojin Hanım'a. Kendisini sahneden almadan hediye takdimlerimiz var. Evet ben de. Sevgili Beytü Şebap, elleri görelim elleri. Evet teşekkür ediyorum bu coşkunuz için. Ben de Rojin kardeşime teşekkür ediyorum. Saz ekibine, beraberindeki bütün heyete. Ee, şahsım, kurumum ve ilçem adına teşekkür ediyorum. Güçlü sesi, yorumu ve müziğiyle bizlere gerçekten güzel dakikalar geçirdi. Şimdi de kendisine Beyt Şevap'ın çiçeklerden bir çiçek takdim ediyoruz. Evet onu alıyoruz şimdi. Şimdi yine Beyt Şevap dediğimiz gibi kilimiyle meşhur. Burada yine Gulsari motifi yani Beyt Şevaplar sevgisini dokumuş bu kilime. İsmini dokudu kilime. Sevgimizi işledi kilime. Şimdi de kilimi takdim ediyoruz. Bir de Beytüşşebap biliyorsunuz yüksek rakımlı yaylaları, endemik bitkileriyle çok güzel balı meşhur. Şimdi de afiyetle yemesi için Beytüşşebap yaylalarında ürettiğimiz çiçek balımızı takdim ediyoruz. Evet kendilerine teşekkür ediyoruz. Kuvvetli bir alkışla Rojin kardeşimizi yolcu ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Aynı zamanda ilçemizin güzelleri, folklor ekibimize, gençlerimize teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, var olun. Gençlerimize teşekkür ediyoruz. Buraya gelen herkese teşekkür ediyoruz. Şimdi de sesiyle, yorumuyla, müziğiyle Beytüşşebapların gönlünde taht kuran Halil Özkan kardeşimizi sahneye davet ediyoruz. Ama kimse ayrılmıyor.